Nyob zoo rau nej sawv daws, ntawm no ces rov qab yog kuv Hlau Tsab dua yom. Hnub no ces yuav rov qab los luam cov ntaub thaiv xub ntiag ua zaub mov noj dua na. Es nej cov niam tij los yog cov muam sawv daws yom, es leej twg ho xav tau cov ntaub thaiv xub ntiag ntawm no no ces hu tau rau kuv. Thiab tsis tas li ntawd zoo li hais tias nej xav tso nej daim duab ntawm nej tus kheej los yog nej khub txij nkawm los yog tias nej tsev neeg rau hauv hais tias tus paj ntaub nyob rau hauv no yom, ces kuv yeej ua tau tag nrho na. Thiab tsis tas li ntawd kuv hais tias txais luam txhua txhua yam qauv tiab los yog tias txais xaws txhua txhua yam tiab no yom. Es leej twg ho muaj qauv los yog tias ho xav luam tiab coj los xaws khaub ncaws los yog tias xaws tiab no ces nej sau ntawv rau hauv qab no kuv li luam rau nej sawv daws.